Cuant che il popul al vignì a savê chestis robis, al disè: «Cemût podarino cuintricambiâ Simon e i siei fîs? Di fat, lui e i siei fradis e la cjase di so pari e son stâts fuarts e àn parât fûr cu lis armis i nemîs di Israel e nus àn tornade a dâ la libertât.» A scriverin partant sun lastris di bronç e li sistemarin suntun colonel su la mont di Sion. Ve la copie di ce che àn scrit. Ai 18 di Elul dal an 172, che al è il tierç an dal prin predi Simon, in Azaramel, te grande assemblee dai predis e dal popul, dai prins dal popul e dai anzians de tiere, o vin savût chest. Stant che plui voltis e jerin sclopadis vueris inte tiere, Simon, fi di Matatie, predi de gjarnassie di Joarib, e i siei fradis e frontarin il pericul e ur tignirin teste ai nemîs dal lôr popul, par che podessin restâ intats il santuari e la leç, e cussì i puartarin un grant onôr al lôr popul. Gjonate al metè adun il so popul, deventant prin predi, e po al lè a dâsi dongje cui siei vons. I lôr nemîs a volevin invadi la lôr tiere e slungjâ la man cuintri dal lûc sant. Alore Simon si metè cuintri di lôr e si batè pal so popul, e al spindè un grum dal so, par furnî di armis i soldâts dal so popul e par dâur un salari. In plui al rinfuarçà lis citâts de Judee e di Bet-Zur, che e je ai confins de Judee. Prime al jere il cof dai nemîs, ma lui al metè un presidi di soldâts judeus. Al rinfuarçà ancje Jope, che e je sul mâr, e Gezer, che e je ai confins di Asdod, là che prime e jerin a stâ i nemîs, e lui al sistemà un pôcs di judeus e al proviodè dut ce che al coventave par lôr sostentament. Il popul al viodè cun braure la fede di Simon e la glorie che lui al voleve dâi al so popul. Partant lu nomenarin lôr sorestant e prin predi, par dut ce che al veve fat, pe justizie e pe fede che lui al veve rivât a mantignî tal popul e parcè che al veve cirût in ogni sisteme di puartâ in alt il so popul. Tai siei dîs si rivà a svinidrî cu lis sôs mans e cun bon esit i forescj de tiere, comprendûts chei che jerin te citât di David e in Gjerusalem, che si jerin fats lacre e che jessevin fûr a sporcjâ ce che al è tor ator dal lûc sant e a ofindi cetant la sô mondizie. Lui al metè a stâ soldâts judeus, le rinfuarçà pe sigurece de tiere e de citât, e al alçà lis muris di Gjerusalem. Par chest, il re Demetri lu confermà te incjarie di predi, lu segnà tal mac dai siei amîs e lu colmà di grancj onôrs. Di fat, al veve savût che i judeus e jerin stâts clamâts amîs, aleâts e fradis de part dai romans, e che chescj ur jerin lâts incuintri ai mes di Simon, cun ogni sorte di plait. Che i judeus e i predis e vevin convignût che Simon al restàs par simpri lôr comandant e prin predi, fintremai che nol fos saltât fûr un profete fedêl. Che al fos il lôr comandant e che al proviodès al santuari, e che fossin nomenâts di lui i sorintendents e lis lôr voris, a la tiere, al esercit, a lis fuartecis. Che al proviodès al lûc sant e che ducj e vessin di scoltâlu, che tal so non si vessin di segnâ ducj i documents inte tiere, e che al podès metisi intor purpure e furniments d'aur. Partant, nissun dal popul o dai predis nol veve di rifiudâ un sôl di chescj dirits, ni di lâ cuintri dai siei ordins, o di clamâ assemblee cence il so permès, e di metisi intor la purpure e la fibie d'aur. Che se cualchidun al fos lât cuintri di chestis ordenancis, o al ves refudât ancje dome une, al varès vût di jessi cjastiât. Dut il popul al convignì che Simon al les indenant seont di chescj decrets. Simon, par chel che lu riguardave, al acetà e al fo content di funzionâ tant che prin predi, di jessi comandant e etnarche dai judeus e dai predis e sorestants di ducj. A derin ordin che chest document al fos metût jù sun lastris di bronç, di metilis tal sierai dal santuari, tun puest che ducj e podevin viodilis, e che si ves di meti intune copie tal tesaur, par che Simon e i siei fîs e podessin vêlu sot man.